warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Jadi, bak beungoh nyang berbahagia nyoe, jadi na kedatangan tamu geutanyoe dari gampông dari Ulèe Blang. Ha, ateueh nama? Basiah. Basiah. Linto di mana? Di Sareudeuek Lhoksukon. Sareudeuek Lhoksukon. Nanti, yang pertama sekali yang perlu kamoe sampaikan yang bahwa droeneuh, Basiah akan dijalani bahtera rumoh tangga, ya. Jadi, begitu untuk selesai ijab kabul, ya, lheueh terjadi akad nikah antara dari wali kepada linto baru, ya, nyan hinan keuh ka terjadi perpindahan tanggung jawab dari ureueng syiek droeneuh, mantong na ureueng syiek? Mantong? Dari ureueng syiek droeneuh kepada linto baru, suami droeneuh. Berarti dalam hal nyoe, suami droeneuh nyoe merupakan ayah dan juga suami nyoe merupakan abang, juga suami nyoe merupakan kawan, juga suami nyoe merupakan adalah, yaitu ureueng pemimpin droeneuh dalam rumoh tangga. Dunia akhirat. Di dunia akhirat nyan pemimpin geutanyoe. Jadi dalam hal nyoe, yang pertama sekali yang payah geutanyoe pahami bahwa geutanyoe istri, posisi geutanyoe adalah rakyat. Ureueng yang dipimpin oleh suami. Yang namanya rakyat nyoe harus tunduk dan patuh kepada pemimpin selama aturan, selama tidak melangkahi dengan aturan Allah. Jadi, peue mantong nyang geuyue lé lakoe, peue mantong nyang geupeugah lé lakoe, tanyoe hareuem tabantah. Dan wajib taikuti peue nyang geupeugah lé lakoe dengan catatan selama tidak melangkahi hukum Allah. Ya, ban geupeugah lé suami, droeneuh istri tinggai di rumoh meukeun. Ya, nyan lé geutanyoe bèk begitu beurangkat suami, meulikot suami, teuhah pintoe, pudek honda tabeurangkat. Jadi peurintah suami mantong ateueh jalur. Tapi andai kata geupeugah lé suami, nyoe droeneuh, ya, suboh nyoe han jeuet seumayang. Ya, han jeuet seumayang, payah peungon lôn sampai poh 10. Hai peugah. Nyan payah lawan. Pakon? Karena nyan menentang dengan perintah Allah seumayang suboh. Ya, jadi na perintah yang wajib taikuti dan na perintah lé geutanyoe yang memang yaitu han jeuet taikuti. Ya, oke leh. Tapi yang namanya insya Allah suami geutanyoe pasti akan geuyue kepada jalan-jalan yang geuridha lé Allah. Maka dalam rumoh tangga nyoe geutanyoe pertama sekali na kewajiban. Na kewajiban tanyoe istri. Maka di samping kewajiban nyan dalam agama, geubi kepada geutanyoe dalam agama adalah hak. Ya, karena dua macam nyoe han terlepas. Di saat ada hak, ada kewajiban. Di saat ada kewajiban, pasti diberikan hak oleh Allah kepada geutanyoe. Maka kewajiban geutanyoe istri adalah takhadam suami. Takhadam. Makna khadam nyan bahasa Arab, meunyoe bahasa geutanyoe melayani suami. Melayani suami. Sehingga na saboh uroe kejadian, yaitu sidroe ulama besar di Jawa, Kiai Haji Maimun Zubir. Almarhum Kiai Haji Maimun Zubir. Jadi na troh sidroe ureueng inong. Na troh sidroe ureueng inong jak peugah bak gobnyan bahwa sabe paki lam rumoh tangga nyan. Ya, sabe paki ngon suami lam rumoh tangga. Jadi, lé ureueng inong nyoe geulakèe cre bak lakoe. Peue alasan salah lakoe? Geupeugah lakoe gobnyan beu-o that mita péng. I rumoh gadoh ih, i rumoh gadoh nyang na, buet keureuja keudè kupi rumoh, keudè kupi rumoh. Nyan buet geutanyoe. Sehingga lé peurumoh nyoe merasa lé geuhnyan dirugikan. Geujak teuk bak ulama nyan, bak Kiai Haji Maimun Zubir, Allahummaghfir lahu. Wahai Kiai, kiban lôn nyoe, lôn neufasakh deungon lakoe nyan. Hana kubuet lakoe nyan, péng han tém mita, usaha hana, sapeue han tém. Ya, lôn geujaweueb lé Kiai Haji. Meunoe, ci deungoe lôn peugah lé. Suami nyan geupeugah, suami nyan walaupun jih han jitém mita péng, walaupun jih buet uroe duek bak keudè kupi, tapi nyang ubé buet suami nyan adalah nyang tukang theun apui nuraka bak geutanyoe. Ya, tukang theun apui nuraka dari geutanyoe. Jadi geutanyoe sisaat geuneuk teut lé Allah ngon apui nuraka, han keunong teuk meutheun ngon suami. Pakon? Karena tanggong jaweueb geutanyoe banmandum geupikul lé suami. Hinan keuh tanggong jaweueb suami. Meunyoe salah geutanyoe, suami nyang tanggong, dumpeue suami tanggong. Nah, keujeuet suami nyoe punya tanggung jawab yang cukup besar dalam mendidik istri. Na salah tabi uk lé geutanyoe, nyan kana suami keuneuk tanggong. Ya, jadi nyang keujeuet, peue nan geukheun, kheun lé Kiai Haji tersebut, meunyoe droeneuh lakée pisah uroe nyoe sama dengan droeneuh langsung menghadap ngon apui nuraka. Tapi bila droeneuh mantong ngon suami, walau suami nyan kadang-kadang buet óh uroe bak keudè kupi, nyan droeneuh na tukang hadang daripada apui nuraka. Na penting suami? Penting. Inoe meunoe contoh mantong. Dalam agama geupeugah lé geutanyoe hanjeuet teubiet tajak musafir meunyoe hana mahram ataupun hana suami nyang tukang peungon geutanyoe. Tabeudôh inoe tajak keudeh u Banda Aceh, ban na suami tukang peungon geutanyoe, sama dengan geutanyoe han lé berdosa deh. Walaupun suami nyan keudeh beu-o, kadang-kadang gadoh éh keudroe rumoh, beu-o mita péng, aneuk teuh kadang-kadang kiban, geutanyoe han sép bloe bajée barô deuh, geutanyoe hana geubi nafkah. Nyan wah tapandang keunan. Ketika di saat takalon bahwa suami nyoe yang menghadang geutanyoe daripada apui nuraka, ya, jadi dudoe kheun Kiai Haji tersebut bak ureueng inong nyan. Mai, na rencana meugot? Nah, jinoe meunyoe na rencana meugot, ya, meunyoe na rencana meugot, woe u rumoh layani suami. Dari beungoh sampai seupôt, beutôi-beutôi layani suami. Tanyong bak suami sampai kheun lé suami sempurna pelayanan droeneuh. Jadi neulayani suami beutôi-beutôi dan tanyong bak suami, "Peue ka sép nyoe bang lôn layani droeneuh?" Meunyoe gohlom sép, tamah lom. Ya, jadi meunyoe beutôi-beutôi talayani suami dengan sebenar jih, maka suami pun akan dilayani geutanyoe dengan sebenar-sebenarnya. Maka akhé buet ureueng inong tersebut gét lom ngon lakoe. Uroe singoh balek lom bak kiai. Ka beutôi kiai, lheueh lôn layani suami geupeugah deungon sempurna, nyoe jinoe ka gét lom. Ya, na peureulée lôn peugah. Jadi tanyoe di saat lheueh tameukeuluwarga, bék bagah-bagah that, bék na masalah. Ka tapakat meucre. Ya, bék na masalah ka pakat meucre. Ya. Jadi keunan bah that-that ingat. Tukang hadang tanyoe daripada apui nuraka nyan keuh nyan lakoe. Ya, cukup rayeuk manfaat suami. Saboh. Kemudian yang kedua, nyan bila geutanyoe tataat kepada suami secara aturan fikah, tetapi geupeugah lam kitab, tabeuet lam kitab, paling ubit jih tabeuet kali geupeugah tanyan. Lam kitab Matan Taqrib pih na geupeugah. Meunyoe tanyoe tatem taat kepada lakoe, maka hinan keuh baru na kewajiban bi nafkah lakoe kepada geutanyoe. Ya, nafkah beuna rayeuk nyang geupo keunoe Teungku, nafkah nyoe adalah menurut kemampuan suami. Ya, lakoe teukiban lakoe. Meunyoe lakoe geutanyoe ureueng kaya, menurut kaya. Meunyoe lakoe geutanyoe gasien, menurut gasien. Meunyoe lakoe geutanyoe sederhana, menurut sederhana. Jadi, kon nafkah tersebut menurut ukuran geutanyoe. Contoh, miseue geutanyoe ureueng kaya. Tanyoe kaya teuka Nanggroe Baru. Meurumpok linto ureueng gasien. Takheun bak linto, "Hai linto, ulôn kaya keuh peue? Nyoe hana mada bajée nyoe nak bloe keu lôn." Ya, hana mada bajée nyoe nak bloe keu lôn. Bloe bajée menurut lôn nyang geubloe lé ureueng chik jameun. Ya, jadi Hanjeuet meunan. Tapi payah takalon nafkah nyoe menurut kemampuan suami. Dua. Kemudian nyang keulhèe, ya, nyang keulhèe, nyang penting that-that dalam geutanyoe meurumah tangga adalah, ya, memang phon tameukawen nyoe mangat. Kiban mangat, saban-saban mantong galak. Linto barô takalon tanyoe lagèe bidadari. Geutanyoe pih takalon linto barô lagèe Shah Rukh Khan mantong. Nyang meunyoe ban-ban. Meunyoe ka trép singoh, nyan lagak teuseubut gadoh. Lagak teuseubut gadoh. Tapi pakriban cit tameunikah nyoe Teungku, tameunikah nyoe karena agama. Karena mengingat kepentingan agama. Maka geutanyoe boh tari singoh ataupun boh hana tari, tetap lé geutanyoe mantong mencintai geuhnyan karena agama. Kemudian lom nyang selanjut jih uroe nyoe mungkin meunyoe takalon dalam daftar perceraian, baik di pengadilan ataupun di kantor KUA, uroe nyoe penyebab utama ureuëng meucre nyang paleng le adalah melalui alat telekomunikasi. Nyang HP. Ya, peulom tanyoe uroe nyoe na tapakè HP Android, na Facebook hinan, na WhatsApp, na Instagram, YouTube segala macam, na Twitter. Jadi uroe nyoe nyan adalah jaringan komunikasi yang bisa menembus kamar tempat jih geutanyoe. Nyan geutanyoe hinoe ureuëng inong, ureuëng agam hideh di Jawa ataupun di luwa nanggroe jeuet tameurumpok. Maka lé geutanyoe nyoe beuhati-hati dalam tapakè HP. Ya, alangkah leubeh gèt nyan HP nyan bèk tagunci. Ya, HP bèk tagunci, boh tagunci pola ataupun tagunci talok, nyan bèk. Nyan meunyoe geutanyoe ka lheueh meukeuluwarga, HP beutajeuet di aju HP meunan. Bagi lakèe bak nyoe teuh HP siat, dek, cok tiek aju meunan. Jadi bèk lé tiek watèe lakèe HP, "Ho lé, boh, sampôh lé." Trap, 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 sampôh lé. Nyan ka reuloh teuh. Jadi HP geutanyoe beubebas, beujeuet tapakè lé geutanyoe dan beujeuet tajok keupada keuluwarga teuh. Tapi andai kata ka tameugunci-gunci HP tersebut, maka nyan punca karu. Ya, meunan cit nomor-nomor awai, sampôh ju keudeh, blokir ju. Nyan ka meukawen. Meunyoe reuncana neuk bangun rumoh tangga. Mo? Nyan nomor-nomor awai kadang-kadang na, soe na tamturi kadang jameun nyoe SMA, nyan hapôh hana lé. Jinoe nyang na adalah ngon suami geutanyoe sendiri. Ya, nyan penting that-that lôn sampaikan. Karena kejadian uroe nyoe le that. Nyan di pengadilan kan nyang le uroe nyoe, ureuëng inong fasah lakoe. Ureuëng inong fasah lakoe. Kan ureuëng agam tali ureuëng inong, tapi ureuëng inong fasah lah. Penyebab jih bunoe HP. Ya, nyan meunyoe na suami teuk kadang-kadang teuk, kadang-kadang na keunoe pakat sigoe jak keunoe tapeugah teuk. Ya, cara bagi HP. Karena punca karu nyoe tok bak HP. Ha, tok-tok bak HP punca karu dalam rumoh tangga. Ban takalon WA lé geutanyoe pih. Ka ituléh nan sayang. Padahai nomor hana meunan nomor pih. Lé geutanyoe ka seuuem ju, rueng-rueng teuh seuuem ju. Peue na beulangong-beulangong jih nan, peue na bak jaroe teuh tarhom ju keudeh. Ka karu. Kemudian nyan masalah komunikasi, nyan beubeutôi-beutôi cara pakai. Yang kemudian yang selanjut jih adalah tanyoe ketika tameurumoh tangga, nyan taikat dua boh keluarga. Keluarga geutanyoe ngon keluarga suami geutanyoe. Maka geutanyoe di saat ka tatueng teuh nyan sebagai suami, maka keluarga suami wajéb tatueng. Ya, keluarga suami geutanyoe wajéb tatueng. Mak tuan teuh, nyan mak geutanyoe. Ayah tuan teuh, nyan ayah geutanyoe. Adék lakoe teuh, nyan juga adék geutanyoe. Jadi banmandum keluarga suami teuh beujeuet keu keluarga geutanyoe, bék na perbedaan. Bék enteuk ban ka nyan mak tuan teuh, ya, ka beda tabungkôh. Meunyoe nyan mak droe teuh bungkôh rayeuk tajok, nyan bék meunan. Nyan bék sampai terjadi lagée nyan, karena nyan di suami nyan mak hinan lahé. Maka sama-sama tanyoe tapeulaku mak suami teuh lagée mak droe teuh, maka suami geutanyoe juga dipeulaku mak geutanyoe lagée mak droe. Karena geupeugah istri yang gét, istri yang mendekatkan suaminya dengan ibunya. Dan ibu mertua yang gét, ibu yang mendekatkan anaknya dengan menantunya. Meunan jih. Ya. Nyan mungkin ilée nyang peureulée that-that tasampaikan. Hai lôn pih sileupéh ka lheueh lôn jalani kan. Rumoh tangga alhamdulillah nyoe ka 4 thon, ka tamong 5 kan. Jadi tabi pengalaman-pengalaman yang mungkin jeuet keu bermanfaat keu droeneuh. Kemudian yang terakhir, yang supaya rumoh tangga tanyoe beujroh, lam rumoh tangga nyoe beutapeugét rumoh geutanyoe rumoh malaikat. Tahôi malaikat rumoh teuh. Tahôi malaikat. Ya, karena malaikat nyoe adalah ureuëng ba rahmat lam rumoh teuh. Bék tahôi soe? Syaitan. Meunyoe tahôi syaitan lam rumoh geutanyoe, nyan karu sabe-sabe lam rumoh teuh. Kiban cara tahôi malaikat, Teungku? Cara tahôi malaikat, seumayang lima watée bék tinggai. Seumayang lima watée bék tinggai. Boh geutanyoe boh suami. Meunyoe seumayang lima watée hana tinggai, nyan malaikat geujak rumoh tanyoe. Rot jeundela geujingeuk, rot pintoe geujingeuk, lam rumoh geutamong, sehingga rumoh nyan leupie sabe. Leupie sabe, hana karu. Tapi meunyoe lam rumoh nyan kadang-kadang hana tahôi malaikat, nyang tahôi syaitan, maka tugaih syaitan ipeuudép apui sabe. Iteuk lé apui, maté lé céng lé kéh. Ipeuuem dalé. Ya, jadi nyan adalah yang penting that-that. Di saat tanyoe tatem ibadat, maka lam tuboh geutanyoe nyoe le rahmat nyang geupeutreun. Di saat han tatem, maka juga lam tuboh geutanyoe nyoe adalah ka kureueng rahmat. Maka nyan mungkin sagai pada beberapa poin yang mungkin lôn sampaikan. Na pertanyaan? Ha, iro dah hana peue tu, duek bak sagoe sangai preh meunan ka beureh. Nyang hék linto tu bak teurimong ke? Ha. Mungkin nyoe lé mantong. Terima kasih. Semoga beujeuet keu keluarga sakinah dan mawaddah warahmah.